bâbinè' sè nyakè'è lakèna, nyakè'è atèna lakèna sakalèyan, 40 hari sholatnya tidak diterima. Mon ta' parcajâ, tèngghu nèng akhlakun nisa. Jhâ' bis-garbis dhâddhi lalakè' jhâ' lako pakanè, co'. Èngghi mon lalakè'na sabbhâr padâna Nabbhi Musa. Lalakè' Mekkah santa kok ta' sabbhâr. Mè' pas ngalè ya nyem-macem. Bukan. Kalo' ta' tarèma. Marèna, Ka', ya ghâgghâr satampang karèna bâri'. Artèna, Ka', bâri' penting kok karèna apa ta' èberri'. Pala, Ka', pala. Sènga', sènga'. Sè èmaksod, Allah sè andi' sèpat odi' ta' padâ bi' mahlokka. Mon mahlokka arobâ, cara kaulâ bân sambi arobâ ta' arobâ? Maka sè aghâbây kaulâ, yakni Allah, ta' langkong, tan-tarètan sè lebur nyembhâ ka robâna dhuli ambu. Sala ghânèka, Kèma'èl sè nyala'aghi. Empèyan bânnya' nèng Sumenep nèka, nyembhâ ka robâna èkaghâbây Pangèran. Apa ngrasa sampèyan matombu kocambhâ, la, Ka'? Apa ngrasa sampèyan aghâbây kalèmbângan lala', la, Ka'? Dâ'-pandâ' ko-ngako Pangèran. Pangèran nèka matèngghi tanpa ukuran. Sampèyan ta' napa' 2 meter, ma' budhu-budhu ghâllu. Nyembhâ Pangèran ka sè ta' napa' 2 meter, la, Ka'. Dah. Mangkana mon ngonjhâng kèyaè lè-pèlè, kan. Jhâ' sokor tawa kongko', tèngghu kongko'na ghâllu. Kongko'na ghâllu tèngghu ghâllu. Mon kèra-kèra berbobot, ya onjhâng. Mon pèra' entara mèlèr, pèra' entara lawa', mowang-mowang pèssèna kas. Bongguwân, ghârâ bânnè kolè'na semmèn sè sabâ' ka amplop. Iyâ, teppa' ka kaulâ sampèyan ta' patè kan-tekkanan. Palèng mon sakonè'-sakonè' ghâllu sampèyan jhânjhi. Mandhâr ngonjhânga polè, ta' dhâddhi. Tekka' ngennèng kabâlâ ta' ngennèng, ta' iku. Mon la ta' cokop ka solar ra bâlâ kakè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sengaja yang dimaksud mukhalafatu lil hawadis, tidak serupa dengan makhluknya. Mon makhlukka arobâ, Allah ta'... Sapa-sapa sè nyembhâ ka arobâ, musyrik. Èjhep nèka, ya. Èjhep nèka. Mon makhluk abârna, akellèr, mèra, biru, potè, konèng, celleng, bân samacemma, Allah tidak berwarna, saudara. Mon makhluk, bâdâ sè bâu bâceng, bâdâ sè bâu ro'om, Allah tidak berbau apa-apa. Ringkas cerita, Allah iku, dulur, nora rupa, nora warna, nora ambu, nora kroso ing ponco indro, angèng indro ingkang kaennem la ingkang iso ngarasa'aghi. Parkara artèna mo-temmo bilâ èonjhâng polè. Bâ iyâ mon èbâghi ka kabbhi, sampèyan tamat ngajhi. Mon pas èonjhâng polè kaulâ, mon èbâghi samangkèn, napa sè kadhungè ngataon dhâteng kaulâ? Cara rowa. Èolangè sakalèyan aghi', sè pekka ghânèka cekka'. Allah iku, dulur, nora rupa, nora warna, nora ambu, nora kroso ing ponco indro, angèng indro kaennem la ingkang iso ngarasa'aghi. Mon terro onènga ka sè adhâbu nèka, nèka Kanjeng Sunan Giri Kedaton. Sampèyan mon ta' onèng ka ghânèka, ca', palang, ca'. Sabâb kan kaulâ ngoca' palang, sampèyan odi' neng è dhunnya nèka, ca'. Nèka dâ' bhidhâna bân orèng sè alalana ajhâlânan jhâu. Kèra-kèra kodhu molè napa enten? Molè napa enten? Jhâ' pèra' ajhâlânan. Maka nèka la pèyarsa'aghi sakalèyan bhâi. Ta' èolangana adu kalè, sakalèyan bhâi kèng mandhâr mantebbhâ. Werruh ennoh sira kabèh wong kang urip. neng dhunnya. Tao adhibi'na kabbhi rèng sè odi' neng è dhunnya. Upamane wong lalana nora urung pasti molè. Sènga' rèng odi' è dhunnya, bâ'na jârèya ibarat rèng ajhâjhâlânan, ta' kèra burung mastè. Empon, paham? Endi pangghunana bèso' ngola tenno bong-bong samangkèn. Mon bâ'na lakar molèya, na', kemma ghun pamolèyan bâ'na sè lagghuna. Apa la andi' bâ'na ghun pamolèyan sè lagghuna? Mon ghi' ta' andi', na', nyarèya bâ'na pong-pong ghi' odi', tengnga'na pong-pong ghi'. Jhâ' pèra' bengkona kerrok, na'. Jhâ' pèra' bâdâna kerrok, okèr bârâ', okèr tèmor, tapè bengkona erroh sè èmolèyana bâ'na lagghu, jârèya pèkkèrè kèya. Pèra' sampèyan bengko, mèsong bârâ', mèsong tèmor, ta' buwâng busè, iyâ, bâ. Bengkona errohna sampèyan kemma? Pamolèyanna errohna sampèyan kemma? Pangghunana ingkang adimolya langgeng salaminèpon. Taowa bâ'na, dâ' ka engghun pamolèyanna erroh sè lagghu jârèya, engghun ingkang adimolya, kilang gumelang tanpa wawayangan, kekal abadi selama-lama, yakni Allah Subhanahu. Mon ta' onèng sampèyan ka ghânèka posang bilâ matè, yâ. Posang ta' posang? Posang. Lamon sira. Nèka mon è Jhâbâ, tarètan, saliyu'ân, 50. Ongghu neng è Jhâbâ. Saliyu'ân 50 neng è Jhâbâ nèka. Mon padâ Madhurâna saghâmè' ta' arapa saliyu'ân. Motong 50% la, korting. Lamon sira tan onènga pastè sasar. Bâ'na mon ta' tao, ana', posang rohanèna bilâ nora ollè pangghunana bingkèng tiba nèka sia-sia. Tèbâna bâ'na odi' è dhunnya, ta' andi' ghun pamolèyan neng è akhèrat, karè odi' lanjhâng, tapè parcoma, sia-sia belaka kamu hidupnya, Ger. Torè mandhâr ta' sampè' acara nèka, tarètan. Nèka sè dhâri Wali Songo. Sampèyan mon ghi' korang yakin, èocolana sè langsung dhâri Allah. "Wa man kana fi hadhihi a'ma, fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila." Sapa abâ' orèngnga mon buta mata atèna dâ' ka Allah, ghi' odi' neng è dhunnya, è akhèrat tamba. Mon la buta mata atèna dâ' ka Allah, wa adallu sabila, sesat jalan rohaninya untuk pulang kembali ingkang panggunan kang sejatinya. Naudzubillah. Kèng cè' cokop bâgi pangajiân mara nèka. Nèka ghi' kolè'-kolè' ghuwâna ghi. Bâh, bânnè aslina nèka ghi, kèng mantep la. Iyâ, mon sè terro ka bighina ongghuwân, kacompo' jâ. Ta' osa bâ-ngèbâ, Bu, mon ka kaulâ, poko' alè-ollè, Bu. Mon bâ-ngèbâ mè' berrâ', poko' alè-ollè, ta' arapa. Allahumma sholli ala Muhammad. Kènèng maksod kaulâ ngajhâk mara nèka ka sampèyan, nomer sèttong, ngèkèsa abâ' dhâri kalakowan nomer duwâ', èpadhâddhiyâ kiblatta atè rassa è nalèkana kaulâ asambhâ. Tako' bun pèra' ollè asambhâjâng nèng ka dhâbuna Rasulullah, "Rubba qaimun laisa lahu haddun min qiyamihi illa saharu wan nasabu." Bânnya' sakalè rèng jhâng-manjhâng sè asambhâjâng, tapè ta' ollè apa-apa dhâri jhâng-manjhângnga sè asambhâjâng, ghun karè ollè katondhu kalabân les. Palang ta' palang? Kassa' kowa sambhâ. Anapa ma' sambhâjâng? Karena Rasulullah yang diperingati kelahirannya sekarang, beliau bersabda, "Inna awwala ma yus'alu 'alal 'abdi yaumal qiyamah as-shalah. Fa in qubilat, qubila sa'iru amalih, fa in ruddat, rudda sa'iru amalih." Dhâbuèpon Rasulullah, sahabat, taowa dhika, sahabat. Lagghu' bilâ napa' ka palataranna arè kèyamat, kalakowan-kalakowan bulâ bân dhika kabbhi sè èkalako, nèko sè èparèksa dâ'-adâ', Sholatta dhika mon karaddhu ètarèma, amal yang lain tidak usah diperiksa, ikut juga diterima. Kèng sabhâligghâ, sahabat, dhika mon sholatta rosak, sholatta katolak dâ' ka Allah, hajjina bân umrona tekka ajumlah salèkor kalè, pagghun noro' katolak kèya. Amarghâ as-sholatu ummul ibadah. Karna sholat panèka biyangnya ibadah. Mon la korbhina ètolak, buru'na èto-, Mandhâr salamet. Sampèyan terro hasèlla ibadah sambhâjângan apa enten? Ongghuwân. Orèng asambhâjâng nèka, Bu, dâ' bhidhâna orèng namen persis padi. Persis orèng namen padi marè tamen èdina bhâghussa. Ta' kèra bhâghus. Orèng namen padi ollè salèkor arè, èghânjhâ-ghânjhâ, èbuwâng rebbhâna pas èbhuthok. Kèra-kèra buru'na bânnya' napa enten? Bânnya'. Ollè-ollè 2 bulân èbhuthok, kèra-kèra merras bikinan napa enten? Tapè rèng namen padi nèka bâdâ panyakè'. Mon pèra' bhuthok ghâmpèyan sè èpo'-tompo', panyakè'na padi akantha merreng ola' tana, ola' buko, mon ta' èsemprot bâ' hasèlla padina. Maka sampèyan bhâjângnga mon terro hasèlla bhuthok. Bhâjângnga èbhuthogghâ napa, Kè Maèl? Bhuthok kalabân ibadah-ibadah kasonnadhân. Akadhi dzikir, wiridan, sholat sonnat, jâgâ tengnga malem, asadhâka bân samacem. Mon ghânèka bânnya' mampu mon pèra' sè abhuthogghâ, tapè mowang merreng-merrengnga bhâjâng, sè ngakan ghânjhârânna bhâjâng ghânèka la sè napa panyakè'-panyakè'na bhâjâng nèka, Kè Maèl? Dhinèng sè andhâddhiyâghi ngakan dâ' ka ghânjhârânna bhâjâng, èngghi tadâ' laèn kajhâbhâ kè'-panyakè'na sè padâ atè sè kacalè dâ' ka Ghustè, sè mabhâtal ghânjhârânna amal conto nomer sèttong, ma' bânnya' ta' patè nyambit binè'an rèya. Tao sampèyan, Pa', binè'an ma' ta' bânnya' sè ajâwâb. Karna sè bânnya' tèngghi rèng bâbi. Kaulâ rèng andi' tanèyan lanjhâng è compo', padâ-padâ namen bhâko. Sè tanèyan tèmor sè la larang bhâkona paju kaadâ'. Sè jhubârâ' sè la ta' dhuli paju, sè èkabhândhâ ollèna ghâgghârrâ sè jhubârâ' dengghi ka sè jadi. Ètemmona orèng nèka jhâ' dengghi, sè la lako malèndep bibirra aghâlbèk padâna ghuringnga ghâru jhâ' kabur lebur dengghi kèna jhâ' tamen è atè. Dhinèng sè padengghi mon ghi' ètamen è atè, lobâr sampèyan ghânjhârânna bhâjângnga. Dhâbuna Rasulullah sapanèka, tarètan, "Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab." Dhinèng sèpat dengghi, iri hati, caremmet, ghânèka ngakan ka ghânjhârânna amal bhâghus kaulâ, padâ bi' pangakanna apoy sè rabbhâng ka kaju sè kerrèng. Lonyo padâna buri'na parabân, parao. Lalakè'an kèra parabân. Jhâ' ghidhâng. Jhâ' ghidhâng, ghi. Nomer dua, ar-riya'u. Alem, panyakèt atè kabbhi. Alem, aleman. Dhinèng orèng sè lebur atèna nèka terro èpojhiyâ bi' orèng laèn, terro èalemma bi' orèng laèn, bânnè pèra' ghânjhârân ibâdâna sè èkakan, tarètan, ka ibâdâ-ibâdâna langsung ètola'. Anapa Kè Mael musyrek? Orèng aleman nèka, polana Kè Mael, yang wajib kita puja dan puji hanya, maka sèra'a saos mon terro èpojhiyâ bi' makhluk, berarti orang itu sudah mau jadi Tuhan tandingan selain Allah. Biyasana, tarètan, mon è compo' nèka, mon è compo', sè ampo aleman nèka kang-tokang adzan è compo'. Mon nèka iyâ ta' kèra. Ètemmona orèng jhâ' aleman bân bhunten, mon adzan èbânnya'na orèng nèka Gus Mabâ', bilâ seppè orèng Bustagari aleman. Kaulâ andi' ustad tokang adzan, mon sobbhu nèka mastè pandâ', ta' pernah adzan lanjhâng. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Èdulin bi' kaulâ. Arapa, Cong? Mon sobbhu ma' èpapandâ', Cong. Jhâ' bânnya' orèng tèdung, tadâ' sè ngèdingngaghi, iyâ. Kan alem. Oh, iyâ, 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 iyâ. Nyantos ghâllu bâ'na. Bilâ Jum'atan bâ'na. Teppa' arè Jum'at giliranna ghânèka kè mu'adzinna. Wuh, jhâ' la nyamana terro èalemma. Napas nèka terro kalanjhâng, napassa èsempen ghâllu sambi ngendhep sè adâna. Ngendhep ghâllu, ya Allah. Nyabâ bilâ la possa' satabu', ghânèka adzan ètoro' dâri bâbâ. Lagu ta' endâ' ka Indonesia. Ngala' Madinah. Nganthang dâri bâbâ. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seng-masengseng dâri Madinah. Karo alem. Ta' ètapor kèlap pojhuk. Zat yang wajib dipuja dan dipuji hanya Allah. Alhamdulillah. Segala puji milik siapa? Kenapa Kè Muadzin kok kepingin dipuji? Nomer dua, sè ampo, sè ampo nèka. Sè ampo-ampo terro èalemma nèka kang-tokang kuro'. Sakèng jur-pojurra tokang kuro', tekka' la terro èalemma pagghun nèka bhidhâna. Mon tokang adzan kèra, no way. Ta' tabilang. Sè tabilang ibâdâ tekka' aleman èghânjhâr, nomer sèttong membaca nomer dua membaca nomer tello' maca hasbunallah wa ni'mal wakil sampè' akhèr. Ghânèka tekka' sambi terro èalemma bân pagghun anapa mon maca Al-Qur'an tekka' aleman ma' èghânjhâr Kè Mael? Karena itu firman Allah. Siapa sajakah yang gemar membaca firman Allah, karena sakèng dâri moljâna tekka' aleman pagghun anapa mon sholawat Kè Mael? Karena hadi-hadina sholawat sè aleman, karena lebur but-nyebbut nama kekasih Allah, tekka' aleman pagghun sakèng dâri moljâna Al-Qur'an, tarètan. Mon èbâca'aghi dâ' ka orèng matèya, sahurup saos, nèka malaèkat toron 10, anyo'onnaghi saporana orèng sè matè. Mon sampè' du hurup, ompama Yasin, du hurup kan? 20 ora toron malaèkat. Mon è compo' nèka bilâ bâdâ rèng matè aghâjâp ngala' Qur'an kabbhi, ngajhi kabbhi. Karna rajâ ghânjhârân, ta' onèng kanjâ. Padâ-padâ. Alhamdulillah. Kèng ta' langkong ghi, Bu. Mon ngajhiyaghi orèng matèya, tekka' la èbâcaè Al-Qur'an nèka bhâghus, jhâ' sampè' ngonjhângaghi tokang kuro' ghi. Risiko, risiko. Enten ta' napa, kèng risikona kaulâ sè katako'. Anapa? Bâdâ sèttong conto kèyaè ahli tajwid nèka matèya. Nyabâna la karèghân. Bârâmma nèko èghibâ ka roma sakè', nabi, la, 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 jhâ' ghibâ, jhâ' ghibâ. Mè' ta' nongghâ, nyabâna mè' ta' nongghâ ka roma, bâ' ghi' pabârâmma'an nèko la ngajhiyaghi, ngajhiyaghi bhâi. Èngghi sapa nèko? Jârèya ta' korangan santrè-santrè. Wah, ghânèko ta' kèra cocok, Tan. Ghânèko mahrajul huruf, jhubâ' ta' bhâghus. Sapa sè èsoro? Ghâruwa sè akoro' nèng è molodhân, ro. Ghâruwa mapan. Iyâ nyaman nyoro sè kaduwâ, yâ. La dâteng ongghu tokang koro' sèttong nèng è kopèng sè kanan, sèttong nèng è kopèng sè kiri. Tako' ta' kacapo', langsung abhâreng. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sèrèna kèyaèna lakar ahli tajwid, ngèdhing sowarana orèng akoro', la' lembu'-lembu' sowarana. Marèya nyabâ 5 mennit tokang koro', lakar sa'-biyasana tokang koro' nèka bilâ napa' ka bismillah pas ongghâ nyakalèyan. Ètoghâghi ka kopèngnga kèyaè sè matèya. Bismillah! Kèra-kèra kèyaè sè matèya ghuru ngejjhit napa enten? Bânnè pèra' kèyaèna sè ngejjhit ghâruwa. Tekka' malaèkat maot sè ngambet nyabâ, mon sampè' malaèkat maot ngejjhit, sè kèyaè nyabâna èpabâli, tokang koro'na èpabât-jârâbât. Matè kakabbhi dhâduwâ, tarètan. Jhâ' malaèkat maot ko' sè èpangejjhit. Mangkana ta' langkong, mon orèng matèya jhâ' koro'. Orèng matèya èbâcaè sholawat, mapan. Orèng matèya bilâ èbâcaè sholawat, norra Kanjeng Nabi Muhammad toron. Nyo'onnaghi sapora ka orèng sè matèya. Kèng ta' langkong. Mon bâdâ bhâlâ tatangghâ matèya, èbâca'ana sholawat kabâlâ ka pahadra'na, ghi durrâ soro jhâ' ghibâ. Kaulâ kabâtèr, tako' polana katowana hadra sè matèya, pas ajuwâ orèng matèya ètabbhuwi ghi, ètas-tas ghânèka ghi durrâ, tarètan. Mon maca sholawat ka orèng matèya, bâcaè sholawat biyasa, ta' osa alagu-lagu, ta' osa ngangghuy ghi. Coba mon rèng seppona sampèyan matèya pas ètabbhuwi ghi dur, peggel ta' peggel? Bân ghânèka kaulâ abâlâ pèra'. Tako' dhâri lebbhurrâ rèng Polagan ka sholawat bân ghi dur ka orèng-orèng matèya ètabbhuwi ghi, tako' mara rowa, yâ. Padâ bân orèng lebbhur ka mercon, lambâ' sè ngocol mercon nèka bilâ para' tellasan. Abit-abit tellasan ngallè ka orèng asonnat, yâ colè, marè orèng asonnat, orèng akabina, yâ colè, orèng maca sholawat, yâ colè, Kanjeng Nabi hadir, rowa yâ colè mercon. Mayu ra. Marèng Polagan rè bârâmma ra. Kanjeng Nabi hadir, ma' èpo colè mercon. Soro maso' Kanjeng Nabi. Terro capo' alettè'na mardhâna, yâ. Nèka bit-abit mandhâr ta' kacapo'a kaulâ. Bânnè pèra' maca sholawat sè ècolè, dhâggi' bilâ mayyit mangkadhâ ka kobhur tèngghu ta' bâdâ sè ècolè mercon. Mon la lebbhur ghâllu ka mercon. Enten bânnè nyèngghung, la ocol, sampèyan pokok la bânnya' pèssèna. Kèng sènga', mon orèng matèya, la mangkadhâ ka kobhur, jhâ' ocolè mercon ghi, Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' alem, sènga', orèng sè aleman èbâdâ napa bhâi, jhâ' sampè' dinodai dalam hati kepingin dipuji oleh mah. Carana dârâmma, Kèyaè? Ghayyib nadharal khalqi ilaika bi nadrillahi ilaika. Mangkana sampèyan èajhâri kennal dâ' ka Allah kaangghuy mowang riya'. Bilâ sampèyan atèna terro èyalemma, ocol ayat, "Ghayyib nadharal khalqi ilaika." Hilangkan pandangan makhluk semua kepadamu, ganti dengan pandangan Allah. Adâ' marè ghâdhâ. Mon ghi' ta' marè, jhâ' ngoca' Kè Mael, ngoca' Kè Taè. Sè alemman-alemman rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer tello', al-ujbu. Oh, ujub. Jongka'. Uji-bâjiânna Allah rèya. "Innallaha la yuhibbu mukhtalan fakhura." Allah panèka bâji' caremmet ka orèng sè jongka' labân. Kenapa? Karena kaulâ bân sampèyan nèka sanyatana hina dina tiada harga. Allah sampè' adhâbu è sorat Yasin, "Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khashimum mubin." Manossa jârèya ta' mandeng sakalè atèna kèra. Jhâ' manossa jârèya èghâbây bi' sèngko' dhâri sacapcap bilâ dhâddhi kèyaè pas bong masong, bilâ dhâddhi kèyaè ajhi ka agu, bilâ soro maju Islam, mon kèyaèna ajhi ka agungan. Ya, tèro, ya. Bâdâ panitia nèddhâ dhâ-kondhâghâ Kè Ismail ka Pabelasan. Ayo jawab. Tapè dâteng, kan? Cokop pèra' kalabân 0 rupiah. Assalamualaikum. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kè Ismail, èngghi. Kadhi napa sampèyan, Kè Ismail, manabi nèngè Sennèn malem Salasa, bâ' ngennèng sampèyan? Salasa malem Rebbhu. Èngghi, ngennèng kaulâ. Èngghi, kolongngaghi, Kè Mael, kaulâ bilâ karè-karè 2 arè acabis, ya. Pèra' kaulâ karè. Jhâ' orèng nèka mon acabis nga' maè nga' tangghâl, mon padâ sakabupatèn, padâ Sumenep, palèng sakonè' 105 taon. Maè nga' nèka pèra', laèn sè dhâggi'ân rowa. Nèka maè nga'na bhâi 100, mon padâ Sumenep, napa polè laèn kabupatèn. Ajhânjhi duwâ', la-mola bâ' arè kor kalè la mancella' dâ' emma sè polaghân roma ta' dâteng-dâteng. Iyâ, sè la sampè' ka ghellâ' nèka ta' dâ'-dâteng, ta' ghun mangkat kaulâ. Tapè sè èkabelli solar ngala' kaollèna sè malemma, ghântè'è panitia. Jhâ' bongsong. Napa èkasombongnga kaulâ? Raddhinna, ta' polana samangkèn, Ben. Lu ra 5 taon aghi' mon ta' la kèrowan kakabbhi sapa sè ngabâsa? Iyâ, samangkèn, Ben. Sido, saparapat nyangghuy kakabbhi. Mèra pipi, ko sè padâna dârâ. Adhu, mènnya' parfum, sabutol èpakarè saparapat, polana Kè Mael acerama. Adâ. Bânnè mara ghânèka, Bu. Islam tidak mengajarkan seperti itu. Mon entara ka pangajiân mara nèka, sabiyasa. Mon bân lakèna waè romana, la kabudhâk kakabbhi bân parfumma. Sè sampèyan dilik-bâlik, mon ka pangajiân polana bâdâ kèyaèna, ko sè parfumma èkadhi-pandhi. Mon neng è bengkona, Rèmasot cap ghâlighâ ya sampè' ka lèmonganna. La bilâ ètabrak bân sè lakè' asèman sè lakè'. Apa rèya masèman, Lè'? Saporana, Ka', ghânèka balsem ghâlighâ. Mon bân lakèna balsem ghâlighâ. Mon entara ka pangajiân, kosè amènnya'. Jangan begitu dong. Mènta'a polè kaulâ ka rèng bâbinè', jhâ' bongso. Sè èkoca' sombong ka rèng bâbinè' nèka bângal ka sè lakè' noding kanan, noding kacèr. Bâdâ neng è compo' tatangghâ kaulâ. Lakèna ghi' buru dâri tegghâl, pellona ta' kessap bâlâkka'. Ghi' buru mèsel bhâko terro aroko'a. Sè binè' garbis lako dhingkanan to dhingkakèr. Ka', dhika mèra bhâko malolo sè nyèl-kènyèl para ghânèka. Dhika ta' ngèdhing kabhâr, ghârâ' jhâ' tèmor rèng alako ghâbây. Jhubârâ' kapatèyan, ghârâ' rèng lembi'. Dhika bânnya' tompanganna, sanonto bhârâng ongghâ kabbhi, Ka'. Bherrâs napè ongghâ, mènnya' ongghâ, emmè ongghâ, pèra' salebbhârrâ dhika ongghâ toron, Ka'. La ghâghârrâ sè lakè' ghâdhiyâ dembus, èpok-kacopoghi sè binè' ghâghârrâ ta' maso' ka romana, pang-nyalpang neng è dâ'-kondhâ' ghâjâ. Orèng semma' ka kaulâ, "Sapa, Bun?" "Lèbâdhâ, Ka'." "Jhâ' pon ta' sambung. Sènga' jhâ' sampè' ghighirân kalagghuwânna ngoca' polè kaulâ. Lèbâdhâ, Ka'." "Ghâghârrâ apa?" Ana kaulâ tanya'aghi. "Napè, Ka', dhika masalana ma' mara?" "Embughâ, yâ, Ka'. Colo'na ta' marè-marè." "Marèna, Ka'?" "Yâ ghâghârrâ satampang karèna bâli'." "Artèna, Ka'?" "Du arè bhenteng ko' karèna apa ta' èberri'." Palang ta' palang. Sènga', sènga'. Rèng bâbinè' sè nyakè'è lakèna, nyakè'è atèna lakèna sakalèyan, 40 hari sholatnya tidak diterima oleh Allah. Mon ta' parcajâ, tèngghu neng è Akhlaqun Nisa. Jhâ' bis-ghârbis dhâddhi rèng bâbinè'. Lalakè' jhâ' lako pakanè, èngghi mon lalakè'na sabbhâr padâna Nabbhi Mosa. Lalakè' Mekkasân tako' ta' sabbhâr. Mè' pas ngallè yâ cem-macem. Èngghi mon sabbhâr cara Nabbhi Mosa, rajina ta' lebur, pottrana Nabbhi Syu'aib sè anyama Dewi Syafra. Karna ta' lebur ka Nabbhi Mosa. Nabbhi Mosa bilâ adhâ'ârâ dâteng wan-embi', èngola'aghi ghângan, bujâna biyasana pèra' sasèndhu' èberri'i accèn ta' accèn. Tapè teppa' ka Nabbhi Mosa, ghun-ghunna la nabbhina Allah orèng sabbhâr. Èalem sè Dewi Syafra, bâ'na ma' cè' tembus jârâ atèna, Lè'. Anapa? Engko' sajjhâna lakar ngoca'a ka bâ'na, mon aola ghângan lakar soro paaccèn. Karna engko' wan-embi' lako berka'-berka' tabu' acora' sè toron, engko' sajjhâna terro aparghâsiyâ. Marèna la èghâbâyyâghi ghângan accèn marèya, senneng ka engko', Lè', engko' ta' osa aparghâsi, ta' kèra ta' ngadhurus rèya, wah. Coba ra orèng Polagan ghâbâyyâghi ghângan paccèn, palèng rè andi' pacaran ra. Bânnè tanang sè napa' mon ta' kacèthok ghâghânganna napa' ka pèpèna. Pon, ta' latèn polè Dewi Syafra. Èola'aghi ghângan èpaccèn ghi' ta' meddhâs. Salebbhâr calana tangghungnga èketthok salajâ. Ma' ollè pegghel, ma' ollè molè Nabbhi Mosa. Èketthok salajâ. Èpapandhâ' salajâ pagghun ghân bâbâ'na to'ot. Dâmma salebbhâr engko' angghuy wan-embi' ro. Dewi Syafra ghi' rowa, marè jhâi pon pateppa'. Bilâ tadhâng marèna kalanjhâng salajâ. Salajâ pandhâ', salajâ, coba-coba mon orèng Mekkasân kèra-kèra namper napa enten? Namper. Tapè teppa' ka Nabbhi Mosa, èalem Dewi Syafra. Dimma ra bâ'na sè akursus jhâi', ma' cè' taona, Lè'. Anapa, Ka'? Engko' lakar sè ngoca'a sakèng tako' ka bâ'na. Saongghuna sè cocok parana ka engko' mon aghâbây salebbhâr lanjhâng salajâ. Anapa, Ka'? Bâ'na ta' la tao dhibi', neng bârâ' bânnya' jhâghung, engko' embi' kal-nakal. Bilâ ka'-berka' kadhâng jhujhu kemmè jârèya ghi' rèpot mèngkès. Mon rèya la pandhâ' salajâ nyaman noccerraghi. Bân soro nemmo orèng sabbhâr cara Nabbhi Mosa, ta' kèra nemmo, ta'. Mon orèng Polagan ra, salebbhâr ketthok salajâ. Mon ta' èdina jhing-manjhing lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, dengghi, riya, sombong, hubbul jahi, ghilâ hormat, ghânèka buwâng, ghânèka ngakan ka ghânjhârânna ibadah. Hubbud ghânèka sè berrâ' buwânganna. Kong-langkong dâ' kabinè'an. Ma' ollè ta' berrâ' sampèyan sè mowanga. Paènga' bhâi, bâdâ'â orèng matè nèka ngèbâ emmas tekka' sakokona mano'? Adâ'. Maka jhâ' kosè la-ghilâ ka ampon. Bânnè pèra' ghânjhârânna sè rosak, Bu. Kabhâjâng-bhâjâng ngaro. È sèttong bâkto, Binèna kaulâ Bu' Nyaè nèka è compo', karna biyasa sabbhân-sabbhân malem tellasan rèng-orèng atakbir èpaka. Biyasa kaulâ tekka' la orèng 100, 200 pakanè kabbhi. Marè begitu sholat maghrib, tako' kalènji sè makanana orèng atakbir, ko'-jhuko' ghârâ èanga' ka kabbhi attasanna kompor, bâdâ pèttong kompor. La napa' thek ngaletthek, thek ngaletthek, thek ngaletthek, pas è masjid kaulâ na'-kana' pas nabbhu ghubâ. Dor, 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 dor. Monyèna napa nè, Bu? Monyèna napa, Bu? Monyèna ghubâ, ghi. Monyèna mik. Maleman Yasin Bagus pas ngoca' monyèna ghubâ. Ngoca' kaulâ, sabu keccè' jhâ' ra-mèra, Bu. Mas kon bâji' sampèyan jhâ' ra-sara. Nèka monyèna colo', bânnè monyèna. Pon ghubâ amonyè, udu' ghi' ta' bhâtal sè Bu' Nyaèna. Ngala' roko polè abhâjângnga Isya. Kèng loppa, jhuko' sè èanga' ghârâ ta' èkodhungè kabbhi. Napa ghân la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Pas bâdâ kocèngnga tatangghâ lèbât, yâ. Miau. Sèrèna Bu' Nyaèna nèka èmbâ ka dhunnya, èmbâ ka jhuko' ètèmbhâng bân ka bhâjâng, enga' ka jhuko' sè pèttong kèkètè tako' kakan. Maka ghâdhiyâ macana Fatihah sambi ngojâ, kan rosak bhâjângnga. Conto, "La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin." Pas atolè sè Bu' Nyaèna, "Bismillahirrahmanirrahim." Buru ta' buru bhâjângnga? Tapè Fatihana rosak. Jhâ' bisa ghârâ èpangojâ. Iyâ, ghânèka pangghibâdhâ orèng cinta-cinta ghâllu dâ' ka dhunnya, è bâktona abhâjâng, bhâjângnga èorop mèkkèrè dhunnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla dâri ghâpanèka, torè napa sè pon èsampèyaghi bhâdhân kaulâ dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ, samoghâ asarengnga hidayat Allah. Pertama, sampèyan èajhâk merasa bersama Allah. Nomer sèttong, èkasangowa odi' bisa'a dhâddhi panyabâb ngèkès abâ' dâri kalakowan ma'siyat. Nomer duwâ', èkasangowa nyembhâ atè sè palèng alos, tako' sala pangadhep dâ' ka adzat Allah Subhanahu. Sè nomer tello', èkasangowa matè rohani, tako' ta' bisa abâli polè dâ' ka dzatèpon Allah sè Maha Socè. Pramèla dâri ghâpanèka, tarètan, pan-ponapan sè èsampèyaghi bhâdhân kaulâ dâri awal kantos ahèr, manabi lerres ghânèka semata-mata hidayah Allah, manabi bâdâ sè kalèro, sakèng la dâri dhâ'èbbhâ kaulâ bân dâri budhuna kaulâ, moghâ èsapora'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamator sè kèng-bingkèng, tarètan, ètojjhuwâghiyâ dâ' sadhâjâ panitia. Dhâlimana panitia mandhâr robbhuwâ jhuko' bhândheng è Kelapathè. Ceramana tekka' la wa-towa mandhâr karaddhuwâ, pola taon dâteng èpastè akompol. Sè nomer duwâ' ètojjhuwâghiyâ dâ' ka hadirin wal hadirat. Mon 21, tarètan, ta' kèra bisa dhâddhi duwâ. Anapa, Pak? Lebbi. Mon 21 ta' kèra dhâddhi duwâ. Polana kajhâbhâ sè sèttong ghânèka èkala' ma'na sakèra. Dhinèng tor-pamator kaulâ, molaè dâri awal kantos ahèr, tantona bânnya' sè kalèro. Maka kaulâ nyo'on ta' langkong panjhennengngan sadhâjâ kasokana aparèng pangapora. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sabellun bhâdhân kaulâ asalam, ghellâ' Aparèng du'aaghi. Samangkèn para' ghâgghâr ojhân. Èngghi ta' èngghi? Sampèyan padâ ahli tanè. Du'a sè partama, kaulâ adu'aa dâ' ka Allah. Adu'aaghi berkaddhâ bhumina sampèyan sè bhâkal ètanèyana sè bhâkal dâteng. Ghânèka anyama du'a pangrokat bhumè. Sè nganggit olama kona besar è Pamekasan. Èngghi panèka Kyai Syamsul Arifin bin Ruhab, sè abâbât bhumè Sokaraj. Ghânèka sè andi' anggidhân du'a ghânèka. Bi' kaulâ èkadu'aa neng è ka'enjâ, mudah-mudahan bhumè sakabupaten Pamekasan bi' saketarra panèka barokah bilâ ampon napa' dâ' ka bâktona bhâdhân kaulâ atanè. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khatayana kullaha, wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lemah tanpa ngucap asung bukti bhumè kawasa sahabat samporna arjabane amondhurraken ing pancabayane, anyalamataken ummat kalawan berkati Allah, kalawan berkati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana kubulan. Oleh berkati Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali radhiyallahu anhum kubula. Oleh berkati Siti Fatimah. Oleh berkati Nabi Khidir. Oleh berkati Nabi Ilyas. Oleh berkati Nabi Sulaiman radhiyallahu anhum kubula. Oleh berkati Sayyid Abdullah bin Abdul Muttalib. Oleh berkati Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, lan Sayyidina Ha'i radhiyallahu anhum kubula. Oleh berkati Nabi Ibrahim, oleh berkati Nabi Ismail, oleh berkati Nabi Ishak, oleh berkati Nabi Yakub, oleh berkati Nabi Yusuf radhiyallahu anhum kubula. Oleh berkati malaikat Ridwan, oleh berkati malaikat ingkang mukarrab, oleh berkati malaikat Jibril, Mikail, Israfil, lan Israil radhiyallahu anhum kubula. Oleh berkati malaikat Allah kang pètong aras pètong kursi radhiyallahu anhum kubula. Oleh berkati ingkang dhâddhi utusaning Allah kang 334.050 kali laksa radhiyallahu anhum kubula. Oleh berkati Nabi Adam, oleh berkati Nabi Sis, oleh berkati Nabi Su'aib, oleh berkati Nabi Harun, oleh berkati Nabi Musa radhiyallahu anhum kubula. Oleh berkati Nabi Nuh, oleh berkati Nabi Isa radhiyallahu anhum kubula. Oleh berkati para walining Allah, barang ingkang kinipta tinekanan dening Allah. Ghafarallahu lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rujung rinujung sabab berkat sakihi wong tua. Allahumma rujung rinujung sabab berkat sakihi mukmin. Allahumma rujung rinujung sabab berkat sakihi ulama. Allahumma rujung rinujung sabab berkat sakihi waliullah. Allahumma rujung rinujung sabab berkat sakihi nabiullah. Allahumma rujung rinujung sabab berkat sakihi utusaning Allah. Allahumma rujung rinujung sabab berkat sakihi malaikat Allah. Barang ingkang kinipta tinekanan dening Allah. Ghafarallahu lana wa lahum birahmatika arhamar rahimin. Allahumma adfa' annal ghala wal waba war riba waz zina waz zalazila wal mihan wa su'al fitani ma dhahara minha wa ma batan an baladina hadha khassah wa an sa'iri biladil muslimina amma ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamu alaikum wa alaikunna warahmatullahi wabarakatuh.